Conoces tu cuerpo, esfera de la noche, esfera de la noche, huracán solar. Conoces tu cuerpo, conoces tu cuerpo, conoces tu admirable cabeza, tus piernas moviendo el centro miserable de mis ojos de oro. Mis ojos de oro de mirarte, de oro de soñarte, de llorarte. Conoces tu cuerpo, fuerza de los años, calor de los planetas. Ah, criatura, tu desnudez me ahoga, tus zapatos me queman, días imantados son mis noches, vacío, colmo encontrado, así lo frío, contigo. Los astros me aburren, las especies lloran. Muero, me levanto, clamo, vuelvo a morir, clamando grito, entre ramas, orino y fumo. Caigo como un rayo fácilmente en tu garganta, contigo. Solo silencio, placa de horrores, sedimentos, cascada inmóvil, piedra cerrada. Abismos de oro nos persiguen, rabiosos amigos. A través de rayos, cantos, blasfemias, soles y serpientes, mundos de vidrio, pomos perdidos, amaneceres con lluvia, lluvia de sangre, temperatura y tristeza. Ah, misteriosa, odio tu cabeza pura, imbécil terciopelo, tigre de las alturas, odio el círculo salado en que te pienso oculta, odio el peso de los días. Los pulpos que me beben gota a gota, bebiéndote a la vez. Somos rocío. Los pulpos luminosos que gobiernas, los cedros empapados por tu aliento, los siglos de hermosura en que agonizo. La luna y mis deseos de matar, la imagen de tus labios frescos, los ríos y los montes, los pasos encantados de mi mano en tu garganta, mis 30.000 flores vivas. Suave ejército vespertino, batallón perfumado. Rotación de mi cuerpo, hazme volver a mi cuerpo. Destrúyeme los ojos en el acto, las uñas y los dientes sobre el fruto. Conviérteme en silencio. Deja rodar mis lágrimas en cambio sobre el espejo que adoro. Sobre la viva, atroz, remota, clara desnudez que me disuelve. Sobre el diamante igual que me aniquila. Sobre tantísimo cielo y tanta perfección enemiga. Sobre tanta inútil hermosura, tanto fuego planetario, tanto deseo mío.